makosana pajatu pali mawu ena ake amene amanena zonena kuti uyiziwa bangwe ena amwene mawu amene wasachilendo tinawamvapo ndithu kuti akuyankhulidwa ena amwene ankoyamba ndithu kuwamva mawu amenewa komatu mawu amene wapherezera kubangwe komweko after sizinantolenake atagwiridwa ndi kupondedwa osati masewera kunalito kuwachita panel beat kumeneko pamene anambwandiridwa ndi community nthawi amene amamuomba wakabansa wina wake njinga ya moto kumeneko anywezi makosana nkhani tiyali motere ndi cholinga choti muthe kuitsata bwinobwino tikuziwa bwino nkhani yokhuzana ndi umbava umene wachulukira padakali panopa okhuzana ndi njinga za moto ambiri ndithu amene amapanga businesses za njinga za moto zakabaza zothandiza anthu akhala akuchitidwa chipongwe ena akumaberedwa kuvulazidwa ena amangowapheratu kumene ambiri ndithu akumaphedwa siva kumadusa masabata ina asanalizidwe kuti waberedwa njinga kapenanso waphedwa kumene zimenezi kuchitika padakali panopa nawo chimene chinachitika ndichonena kuti kubangweko magayi amene chithunzi chawo tikuchiona chikusewera pasikini pa thopoto akumana nazo kumenekoko afterno atamenya mufu yofuna kukaba njinga ya moto manosoka ito community kumeneko ena waponda osati masewera monganso mmene tikuonera zithunzi chimenecho anagwiragwira ndithu aongola bwinobwino kuti mwina mwake ena ake atengerepo phunziro okay chimene chinachitika chenichene ndichonena kuti makosana amene wamaina awo ndi Benson Matiya winayo ndi Henry Mapira pamene winayo ndi Matthews Firestone makosana amene akazione kuti ndikhalidwe lawo lomapitana kumakabera anthu njinga za moto kunali koyamba kuchita zinthu ngati zimenezi komano anapanga plani yotino akabe njinga ya moto le plani yake anagwirizana zonena kuti awiri mwa magayizi amene anapita kabisala kutali kwina kwake ndithu kunali kubisika anali tchire of course mamizi kapena kuti nyumba za anthu sizinali patali kwenikweni mano incident imeneyo imachitika ndithu fupi ndi mudzi wina wake umene umaziwika zonena kuti diki kuona kuti uli chakusogolo ikadusa chakwamvula uko akumayandikira chakufukafuka ndi kumene kuli mudzi umenewo le magayizi amene anakabisala pakatchire kenaka kumeneko awiri ndi mmodzi wa magayizi amenewa anapita pa ranki ya magayizi akabaza ranki ija ili pa number 1 kakumweko kubangwe number 1 po pamalo pameneno ndithu ngati ka trading choncho after ndeuti tikapitira chakwamvula uko dosa chakubangwe palisho uko ata amenewo atafika pa ranki pamenepo peza mkulu wina wake amene amathamangaso business yomwe yakabaza iye mwene zina lake ndi John Kazembe atampeza pamenepo monga amene timaziwira customer anamvana pamenepo ngomufotokozera zonena kuti afuna akatengati mwana ufupi ndi muzi umene umaziwika zonena kuti Sadeki of course nthawi amene afika pamenepo nali ndithu chigawo chakumadzulo ndi masoka kuyamba ndi wakabaza anangoona kuti awa ndapeza business mukhala patochi mtengo chandi kutengeranso ndi kumalo kumene amapitako zinandole amene sananyinyirike angoti aite ndithu uyambe ulendo tipite kumeneko ndi akuti anatengana ulendo kumapita kumeneko komano ali mkati mopita kumuzi umenewo nazapezeka zona kuti afikana pachire pamene anzake aja anabisala paja ndi kumuza tonkulu amene John Kazembe kuti no afika aime pomwepo ndi kuti no iye atsetsereke akamutenge mwanayo ndimene zinayendera pamenepo ndipo osatira zimenezo anzake aja asizinandole anzake anazindikira zona kuti njinga cha ndimene nzathuji ndi amene afika ndithu anangovumbuluka kuchoka pachire uzampezaro wakabaza uja kalekale ndati kumveka chisaka mmoto popesei osaonanso kuti chikuchitika ndi chani choka panepo magayizi amene watondeti nakwezana pa njinga amene ukuyamba tokuwasika panepo ndi mkulu amene John Kazembe tazindikira zona kuti njinga yake panepo nditi yapita anayamba tokukuwa mosalekeza zimene no zinapangisa zona kuti anthu amodzi kumenekoko akhamukiretu kunsewo kuti no akaone chikuchitika ndi chani ena pamene no amazazindikira zona kuti mkulu ameneyo waberedwa njinga moto ndeto magayizi kunali kuyika maloti block kusogolo kuthamangira kumeneko kenako no zinapezeka zona kuti akwanisa kuwatchingira magayizi amene ndi kwambwandiratu ndeto kunali kwaonesa bangwe monga mwa dzina lake kumeneko kunali kwaponda osati masewera ngati akupha njoka ngati no umene tikuonera zithunzi zimene zikusera pasikini pa topo fande ana afufuta osati masewera magayizi amene choka pamenepo bangwe polisi inaziwisidwa nkhani imene ndi inathamangirako ndi paja amene amankhulira polisi ya bangwe ndi Sam Kandiyode asemekeza ndithu kuti maofficers awo kuthamangira kumeneko katolatu asizinandole amene papo musa kuti anthu am'modzi umenewo angachite kazato kato anthu ndi anakwiya ndi anthu amenewo pa zipongwe zimene akumachita kuchitatu anzawo kwachosera miyoyo ndi magayizi ndithu amachalira zonena kuti akuluakulu amenewo asizinandole amenewo angwazimisa kumeneko mwa polisi kuthamangira kuzasenzatu magayizi amenewo akapitisa kuchipatala kumene anakhala ndi athandizo after kupanga trading ngati ma outpatient pamene amasenza akapitisa muchitoposi mwawo amene akuyembekeza zonena kuti apite nawo bwalo milandu angankheto mlandu wakuba tiyamikire makamaka polisi maso community kumeneko kuti anagwirizana kufuna topanga crackdown magayizi amene wafende kuti no njinga imene inapita komanso mkulu amene John Kazembe asamale kwambiri maso aziyamika mulungu fatu ambiri sakumasiya anthu ndi moyo makamaka magayizi opanga business imene yakabaza njinga moto kumaphedwa kwambiri penanso mwina kuvulazidwa kumene so ngati anamusiya ndi moyo ndi chinthu choti azigwada pasi kuyamika mulungu kuti no magayizi amene wasana muchosera moyo andino tikatsata bwinobwino bangwe kumweko taonalo kuti 2 months if not 3 months ago napaso mkulu wina wake amene amachitaso business yakabaza mkulu
mkulu ameneyo dzina lake anali Mr. Yohane Masina. Of course personally ndiye kuti timadziwana mkulu ameneyo, andino chimene chinachitika nchona kuti magazi apitanso palangi kumpeza mkulu ameneyo ndi kumutenga zonena kuti apite kumalo ena ake amene amadziwika zonena kuti Thunga mboma la Tcholo. Atatengana ulendo opita kumeneko, mkulu ameneyo to malemu Mr. Yohane Masina ndiye kuti sanabwerenso anasowa zimene zinapangisa zonena nthambi kupanga track lino. Mkulu ameneyo anatengedwa ndi ndani paweto kwake anagwira mkulu wina wake amenenso amamudziwa bwinobwino mkulu amene leta mpana ndi pamene ankazaulula zonena kuti iyeyo ndi anzake ndi amene apha malemu Mr. Yohane Masina, ndipo anaphera kwa Thunga kaponya thupira kumeneko ndi mmene nkhani zake zinakhalira. So magazi amenewo akuchita zinthu zosakhala bwino, ndino aziyamika zonena kuti polisi inathamangira kumeneko kapulumutsa, otherwise ndoti magazi ndithu anakawachita kazatu amene anthu amene atopesa kwambiri chifukwa cha mchitidwe umene akhala akuchita magazi amenewo. Dakali pano pa Sabata kapena miyezi sikumata usanabwere malipoti kuti wakabaza ophedwa, wakabaza oberedwa njinga ya moto, zinthu zosakhala bwino zobweretsa mantha ku society. So akwana ndithu akapezedwa azifinyidwa ndi kuwaongola ngati mmene zinachitira kumeneko. Ayi mmene munkhani zake ndi mmene zayendera zoli mwana maganizo pankhani imene ngati maganizo alipo tifotokoza comment section, koma ndimapereka tikupukireso kulemekeza maganizo anzathu. Sewole pangalake video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News. Njonga tinkhani zambiri zikamachitika ndi zitakufikira mosavuta.